Оҕолоор, группаҕытыгар иитээччи көмөлөһөөччүтүнэн ким үлэлиирий? Алена Гавриловна. Группаҕыт ыраас буоларыгар ким кыһанарый? Алена Гавриловна. Иһит тардарга, оонньууру хомуйарга, үлэни таптыы улаатарга ким үөрэтэрий? Алена Гавриловна. Кыргыттар баттаххытын ким кыраһыабай гына өрөрүй? Алена Калевна. Үтүө күнүнэн күндү коллегаларым! Мин Аидова Алена Гаврильевна диэммин. Туора Күөллээҕи Кэскил оҕо саадын иитээччи көмөлөһөөччүтүнэн үлэлээбитим ахсыс сылыгар барда. Бука барыгытын мин үлэлиир эйгэбин көрөргүтүгэр ыҥырабын. Элэккэй майгылаах, остуоруйа кэпсээн кэһиилээх, түргэн, ыраас туттуулаах Алена Гаврильевна оҕолор, төрөппүттэр, коллегаларын киэн туттуута. Группа иһин киирии аантан саҕалаан оҕо уһуйааҥҥа үөрэ-көтө кэлэригэр, күн устата сайдарыгар, кыраһыабай көстүүлээх буоларыгар санаатын ууран тупсаҕайдык киэргэтэн иитээччилэригэр күүс-көмө буолар. Биэргэ сосунайбат, мен Наташабын, мен Мичилбэ, Алена Гаврильевнаҕа астардарга көмөлөһөбүн. Оҕо ыраастык, минньигэстик аһыырыгар, иһит тарда үөрэнэригэр, группа иһигэр аһыыр миэстэни тупсаҕай көстүүлээх дьуһуурунай муннуга киэргэтэр. Бу билигин биһиги суунар хоспутугар киирэн турабыт. Манна оҕолор сууналар, тараналар, туох баар ирдэбили тутуһабыт. Биһиги детсад үлэтин сүрүн хайысхата гендернай иитии. Оҕолор суунар уонна туалеттыыр хосторо Алена Гаврильевна бэлиэтииринэн эмиэ группа эйгэлэрин курдук тупсаҕай көстүүлээх буоллун диэн оҕо сөбүлүүр геройдарын ойууларынан киэргэтиллибит. Бу хоско оҕолор гигиенаны тутуһа үөрэнэллэригэр, туттар маллара эстетическэй көстүүтүн тупсаран, уолаттарга, кыргыттарга тус-туһунан оҥоһуллан турар. Антон бу группабын суруйарбар туттар малым, салым ыскааба. Алена Гаврильевна үлэтигэр эппиэтинэстээх, тус эбээһинэһин толору баһылаабыт, уопуттаах, Кэскил уһуйаан биир бастыҥ үлэһитэ.